Oke, sanak, awak kini di studio Romenia, sanak. Biaso disabuik urang Iwan Romeo. Lokasinyo kini di Tabiang mah, sanak. Jadi di siko ko mah, sanak, awak basobok artis, sanak. Ha, basobok artis, viral lo lagunyo jo Bakasiak Mato Mandang, betu ah. Pirang iyo lo. Ah, pirang. Pirang iyo lo gitu ah. Pengen tahu sanak sia urangnyo? Ah, cubo lo wak tanyo sosok e, baa lo lah kisah perjalanan iduiknyo kok bisa mode ko gitu ah, sanak. Oke, sanak. Ah, iko lah nyo sanak, adinda awak sanak. Ridho Zulma. Ha. Halo, guys. Ko Ridho Zulma. Do. Ah, Bang Panjul. Abang ka batanyo ka Do mah. Baa lo Ridho kok bisa sampai lo ka dunia entertain ko, sia nan maajak atau sia perantaranyo kok bisa lo Do jadi artis gitu ah? Oh, nyo awal mulo tu, kan ado telepon tu, Bang Panjul. Ah, tu. Ndak tantu sia nan maundang ko doh. Ah, tu. Ah, jadi, ni rekaman, ceknyo kan. Ah, jadi. Gas. Langsuang 2 hari, 3 hari sudah tu langsuang ka Padang. Oh, langsuang ka Padang. Ah. Berarti rekaman di studio siapo pertamo? Pertamo kali Bang Dekirian. Tampek Bang Dekirian. Berarti urang yang mambaok ko di privasian atau disabuik se? Ndak baa disabuik dah, nah. Ah, sia urangnyo ko lah nan mambaok Ridho Zulma masuak ka dunia entertain ko? Pertamo kali Bang Baim Pro. Oh, Bang Label Nadi Musik Digital. Oh, Bang Baim Pro. Tahu. Tahu lah, mana ka tahu. Produser wak mah. Artis pertamo Panjul Uye lu mah. Tapi Panjul Uye kan ndak laku doh, dek dak batua panganai doh. Iya, dak batua pulo. Oh, berarti ya, lah bara aponyo tu, apo namonyo? Lagu. Judul lagu nan lah pernah Ridho Zulma oncekan ka dunia entertain ko gitu ah. Lagu pertamo kali tu, yang rekam pertamo tu ya. Buruang Seso lagu pertamo tu, Minang. Surang po duo tu? Surang, tu surang tu asa mulo tu. Oh, surang. Ah, sudah tu? Ah, tu manukik kan? Ah, manukik. Ado tu? Manukik tu asa mulo tu, mulai nampak. Oh, itulah lah berjejer jo ka bawah lah yo. Ni ndak bara lagu tu. Oh, betul, ndak bara lagu dia. Tapi Ridho Zulma cukup populer lah di pado maso saat kini ko dak? Alhamdulillah. Ah, iyo. Ado uda awak sabalah ko lah. Tambah populer jaleh ko. Oh, iyolah, ya. Ah, oke lah, Do, mode tu lah. Apo Bang Do tanyo Bang nyo. Mungkin aponyo, mungkin sedikit pembahasannyo, mungkin kisah hiduik perjalanan kok sampai lah mode ko, ndak usah lah, dak? Iyo. Sakik sanangnyo ndak usah dicarito lah, dak? Iyo. Tapi intinyo, Ridho Zulma kini alah tibo lo di titik per-entertain, mandak di dunia artis. Alhamdulillah. Semoga Ridho Zulma tetap rendah hati, panjang umur, murah rasaki, sanang di dunia, bahagia lo di akhirat. Amin. Ah, sukses selalu untuk Ridho Zulma. Semua panjang. Lah. Iyo. Ah, panjang. Franarista di ma kini? Tadi awak nampak bambau ni, ado siko. Ah, beko. Nah, makasih. Lah, lah. Oke, sanak. Ah, mode itulah kisah perjalanan karir Ridho Zulma, sanak. Oke, sanak. Oke, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah.